Sing amasung tampullaga square kilometer lising kunitoi sahung kuntaret lomdamak chawa Manipur sigi sada mariputara de singi lamni haibasi pumnamak na khangnaraba wafamni masida Manipur tampak natraga Imphal Valley gi pak chawbudi supnagi square kilometer lising ama chanipar humphumari romdani Manipur sida sahi khara sida thengnariba ichawi saithengji ekhoi houjikti leingak amasung mipum tingna khanaminaba mathau tare ichawi awaban nangbadi laire ina khunba khaide masina Karani sida raija sigi mipum ayamada akan basaiteng piri ngarang amasung ngasi school college university loina raija asida suti thadokli mahuksana pirakpa saphuni hairagasu isausi thengnanaba tung koina chatnagadaba policy program checksina semba yamnamak tangai phadaba wafam oirakle Manipurda asawa turel 15 aduga atai masa sahung humphumapal leibagi record lei asawa turel singa sigi manungdai ising imai pathokpa natraga longnambal kaiba toina Turel Singdi, Thobal Turel, Iril Turel, Imphal Turel, Nambul Turel, Amasung Nambol Turel ni. Manipur Turengi imai su tattana wangkhatpagi paulay. Amaromda porong pata laiba Jenims Hospital ge akoibade ising changchilakpadagi anaba laiba ward singdai ising thumjilakpagi paulay. Medical Superintendent na thokpa serol amagi matung ina ward singda layingliba anaba sing khudakta thangdoklagani amadi anawa admission su lawkhiroi hairi. Tampak ta seliba maruiba turel singi imai khudong thiba thaki mathakta ayamba leiri hojik nong suba lepkhrabasu mayang Imphal maikaidadi Imphal turel gi tongan ba mafam singdagi ising chanchilaktuna yung kaya thumjinkhre mafam singi khul amadi labu kaya isau asina phibam thina sohale hairi Bisnupur maikaidasu isau asina labu amadi khul kaya thumjinkhre maraksida ithai bedes gi gate manga ma hangdoktuna thambadagi ising imai gi sang tapna hantarakpagi paulai asumna Manipur Tampaki tongan ba district kharada handiki ising isaw sina sawna soale raija sida oiba isaw gi phibam asinga singarang tegi natte haibe yai sahi kharani gi laimai haigal ubada pumna makna thengnabi gani lising ama samapan marifu mapal gi July thadagi August tha phawbada raija asida asawi ising isaw ma mayuk naki maduda yum lising ni phumapal supna humpumapal mangta ki laikai sahum humpumathoi ising na thumjin ki amasung turel longnambal ni phurom kai ki mioi lak tare ke punsi suan badan natana Pau horiba labuk hectare lising matputra taret sangwarom mangtaki maduda yumdo leba sasan lising nipuma thoirom so amangata thoki sigi tungda lising ama samapan matputra ni thoi lising ama samapan matputra taret lising ama samapan matputra ni pan lising ama samapan matputra mapan lising ani ama lising ani tara manga lising ani tara taruk lising ani tara taret lising ani tara nipal lising ani tara mapal amasung lising ani kunmari da tongan be isaw ge awaba Manipurda leiba miyoi singa mayuk naki handaki lising ani kunmanga sigi me kunmapandagi haurakhiba isaw adudasu relief camp yauna mafam kayada awaba mayuk naki Miyoi lising mari hena mayumda leiba yada duna tongan ba mafam kayada sangjafam lauduna leineki miyoi lak ama lising humpumanga henbagi punsida chauna akan ba saitheng piki lising ani kunmanga gi jun manga phawbada Imphal turel kongba turel iril turel singdagi pathorokpa natraga torban kaibadagi chanchilakpa isauduna punna yum lising kunthra manga henbada amang ata thohanki asumna haukiba sahi kharani sidagi hojik phawbada leiba isawi phibam asi kupna Naduna yenglagadi matung tarakpa sahi singda karamna isausi thengnagani haibadu aikoi hojik punna hotnamina duna policy program kaya yathokpa yamnamak tangai phadaba matam amo oirabani matang sida ningsingba yai aikoi gi puwari da sauna mafam kaliba dutenglon gi kanaraba wari yoimongba amadi tauthingmangna turel khongnung chengdoklaga ising isaw thingnanabagi damakta iril amadi Imphal turel maril tengkibagi kangomdraba khudam lei Lengak asukan na hotnaduna anawa project kayagi makhada turel torban sing semjinbagi thabak paikhatpadi ure adubu lanai sangstan amadi lamdam sida leiba miyoi khudingmakna turel torban sing yokhatpada apunba Firep ama lawminadragadi matam khradi lamdam sigi miyam pumba awaba mayong nakhini haibada haimanba thokloi tung koina tawdaba yadaba thorang singi manungda ama hairagadi singda aikoi yankhatpa tai singda maru koklaga kaidongoi dasu tampakte ising yawrakkanu
ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯇꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯧꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯗ ꯊꯣꯡ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯄꯨꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯁꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ